Posachedwa apa tikupatsirani nkhani za lero. Mu nkhani zimenezi akunena kuti tu mabiliyoni ochuluka ayikidwa ku bungwe lija la Neef kuti athandizire amayi ndi achinyamata. Kodi ino mkuganiza kuti ndalama zimenezi zigwiradi ntchito yoyenera? Ndi nkhani zina zimene zili mmene mutatiye tiwonere mwachidwi. Musayiwale kupanga like, comment komanso subscribe. Nkhani mwatsaranetsarana ndipo mnindine yankho seunda koma poyamba na imito yake President Lazarus Chakwera wati boma lake lili mapulani ofuna kusandutsa bungwe la National Economic Empowerment Fund Neef kukhala banki. Msonkhano wa bungwe la atsogoleri a zipembedzo la Public Affairs Committee PAC wasiya ena mwa mafunso amene nthumwi zina zinali nawo. Munkhani zina pali chiyembekezo choti dziko la Malawi lipeza phindu pamene mgodi wa akayerekera ukutsegulidwanso. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tindikhala limodzi. President Lazarus Chakwera wati boma lake lili ndi mapulani ofuna kusandutsa bungwe la National Economic Empowerment Fund Neef kukhala banki. Chakwera ati boma lawo lasayina kale mgwirizano wa ndalama zokwana 600 billion kwacha ndi African Development Bank zokhazikitsira banki imene ithandizire kutukula ulimi ngati business. Iwo anena izi lachinayi mu mzinda wa Blantyre pamene amatsekulira chionetsero cha zamalonda cha chaka chino. Daniel Zimba ali ndi zambiri munopatiri. Chionetsero cha chinambala 35 cha International Trade Fair chabweretsa pamodzi anthu komanso kampani 191 amene akuonetsa ntchito zawo. Chaka chatha chionetserochi chinakopa anthu ndi kampani 142. Polankhula pomwe amatsekulira chionetserochi atsindikanso zakuzipereka kwa boma lawo potukula malonda pakati pa achinyamata ndi amayi. Kupatula kusandutsa Neef kukhala banki, Chakwera alengezanso ntchito ya ndalama zokwana 1 trillion kwacha yolimbikitsa mabizinesi mpaka mchaka cha 2030. Malingana ndi Chakwera, ndalama zokwana 300 billion kwacha zaperekedwa kale kuti zithandizire mabizinesi oposa 100,000 pakati pa achinyamata ndi amayi mdziko muno. Kenaka Chakwera anagwirizana ndi ganizo loyimitsa Extended Credit Facility ponena kuti ndondomekoyi ili ndi mfundo zokhwima komanso zovuta kuti dziko lino likwaniritse. Ndipo cholinga chathu nchoti mzaka 5 zikubwerazi tipereke mpamba yosachepera 1 trillion kwa achinyamata ndi azimayi. Ndipo takambirana kale ndi wa African Development Bank kuti atipatse ndalama zoti tigwiritse ntchito kusandutsa Neef kukhala banki yopereka mpamba kwa ino achinyamata ndi azimayi. Apa Chakwera achenjeza za ziwawa pandali ndipo alimbikitsa Malawi ndi anthu okhudzidwa kuti alimbikitse mtendere pamene chisankho chayandikira. Bungwe la Malawi Confederation Chambers of Commerce and Industry ndi limene lakonza chionetserochi. Ngakhale wayamikira zimene boma likuchita, mtsogoleri wa bungweli Wesley Phiri wafunsa boma kuti liwunikirenso ndondomeko za chitukuko cha mafakitale pofuna kuthana ndi mavuto omwe amalonda akukumana nawo pakadali pano. Avitumbiko Mumba ndi nduna ya zamalonda ndi mafakitale. Ngakhale ena anene kuti ayi Malawi zili bwino, forex, kuti Amalawi ena akuona kuti mavuto amenewa angakhale mwayi wa business. Anthu, kampani komanso mabungwe ochokera ku Malawi, Tanzania, Zimbabwe, Mozambique, Zambia ndi Egypt akutenga nawo mbali pa chionetserochi chaka chino. Ngozi zokhuza ana omwe amawoloka misewu popita ku sukulu ati zachepa kamba ka ntchito yowathandizira kuwoloka msewu imene anthu ena akugwira. Mkulu wa bungwe la Road Safety Foundation Joel Jere wati izi ndi zonyaditsa. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Ajere anayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe lachinayi pomwe kampani ya World Bicycle Relief limapereka thandizo la njinga la Buffalo zokwana 14. Iwo ati ngakhale chiwerengero cha ngozi za ana zachepa, ngozi zikunkanekulirabe mdziko muno. Njinga zimenezi zithandiza kwambiri mayendedwe amagulu amene amagwira ntchito ndi bungwe la Rosafu makamakati kamaphunzitsa kayendedwe kabwino kapa msewu, komanso kuyang'ana pa ntchito imene timagwira yothandiza ana a skulu kuwoloka msewu akamachoka ku nyumba kupita ku skulu komanso kuchoka ku skulu kupita ku nyumba. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya World Bicycle Relief Agika Nthambe ati kampani yawo yapereka njinga zikamba ka ntchito yomwe Rosafu ikugwira. Ife ngati bungwe la World Bicycle Relief tikugwira ntchito limodzi ndi boma makamaka kuthandizana mbali za mayendedwe. Timapereka njinga zakapalasa za Buffalo ma partner abwenzi osiyana-siyana
ndipo amodzi a abweziwo ndi rosafu. Ntchito imene akugwira rosafu ndi imene yatipangitsa kukhutitsidwa kuti tiyathandize ndi linga zimenezi. Malingana ndi bungwe la LOSAF, anthu omwe amathandizira ana asukulu podutsa mu msewu kamba koopa ngozi alipo 1000 mdziko muno. Kafukufuku wina wapeza kuti anthu pafupifupi 500 pa 12,000 aliwonse amene akudwala mthenda za mgonagona mboma laneno ali ndi vuto la nkhawa. Bungwe la Partners in Health lachita kafukufukuyu mogwirizana ndi ofesi ya zaumoyo mbomalo komanso nduna wa zaumoyo. Kafukufukuyu wachitika kuyambira mchaka cha 2021 kufikira chaka chino. Pemphero Malimba afotokoza. Kafukufukuyu anakhudza kwambiri pomwe adindo angabweretsere pamodzi thandizo lokhudza matenda a mgonagona komanso vuto la nkhawa. Poyankhula pamene amapereka tsatanetsatane wazotsatirazi, mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Partners in Health a Brown Congo anati zotsatirazi zikufanana ndi zomwe akatswiri m'mayiko ena adapeza kuti anthu ambiri amene amadwala matenda a mgonagona ali pa chiopsezo chokhala ndi vuto la nkhawa. A Congo anati ndikofunika kwambiri kuti thandizo lokhudza vuto la nkhawa lidziperekedwa pamodzi ndi thandizo lokhudza matenda a mgonagona ndi cholinga chofuna kuti dziko lino lichepetse ndalama zimene limaononga popereka thandizo kwa anthu odwala. Kafukufuku ameneyi anayamba mu chaka cha 2021 tatakhala tichita kwa zaka 5. Kudzera mu zaka 5 zimenezi taphunzirapo zinthu zikapo zoti tikufuna tigawane ndi anzathu leroli. Komanso tikuzota anzathunso kumene kuchokerako nawonso akupanganso kafukufuku wina nawonso anaphunzira zina nawonso abwere tizaphunzisane. Ndisi tinabwere kuzambophunzisa koma nafenso kuzaphunzira kwa anzathu wina kwa anzathu akupanga zotani. Mlembi wamkulu munthu woona za umoyo wa Samson Ndolo anatundu nawo ndi odzipereka kuti ugwiritse ntchito zomwe kafukufukuyu wathandizira kubweretsa poyera. Tabwera kuti tisaphunzire titengepo zofunika kuti ngati dziko kapena ngati unduna za umoyo tizikutise somalira ena kunja kwanene. Mkumanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu akunduna za umoyo ku bungwe la Partners in Health komanso mabungwe osiyanasiyana kuti awonikire zazotsatirazi. Magulu osiyanasiyana ati akukhulupirira kuti msonkhano wa bungwe la atsogoleri a zipembedzo la Public Affairs Committee PAC ukwaniritsa zolinga zake. Nthumwi ku msonkhanowo mu mzinda wa Blantyre zinakambirana kwambiri zachisankho komanso ulamuliro wabwino. Koma ndi mmene afotokozera mtolankhani wathu Lazarus Chilima, msonkhanowo sunayankhe namwe mafunso amene anthu anali nawo. Kwa masiku awiri apitawa, nthumwi zokhuzira pa nkhani zachisankho m'dziko muno zidakumana mu mzinda wa Blantyre kumene zakambirana nkhani zokhuza chisankho chimene chikubwera chaka chinochi. Kuyambira pa nkhani zokhuza mmene zikuyendera zinthu pa nkhani zachuma m'dziko muno komanso nkhani yokhuza ndondomeko ya makono yozatumizira zotsatira zachisankho. Anthu amene adasonkhana m'chipindachi adakambirana, kufunsa mafunso komanso kuthiramo ndemanga pa nkhani zimene akuona kuti nzokufunikira. Monga mmene zimayembekezera, nkhani yokhuza ndondomeko yatsopanoyi yotumizira zotsatira zachisankho ndi mmene idamanga nthenje pamene azipaniza ndale komanso amabungwe adafunsa bungwe la MEC pa chifukwa chimene likufunisisa kuti ndondomekoyi ayikhazikise. Apolisi nawo adali ndi gawo lawo pamene adaperekanso mmene iwo akonzekera pa nkhani yozapereka chitetezo pa chisankhochi. Ndipo azipaniwo anali momuno ndiye timawuza mwatchutchutchu kuti amalawi adziwe ngati zinthu zilephereke chifukwa choti achipaniwonso sakupangapo kanthu. Chifukwa chitetezo kuti chiyende bwino nthawi ya zisankho chikuyimira wina aliyense, malawi wina aliyense pena paliponse. Tonsefe ngati amalawi tiyeni tigwirane manja. Apolisiwa nawonso adafunsidwa mafunso pamene akuchitira pa ntchito yawo, pamene ena adawaloza zala kuti amakondera pogwira ntchito yawo. Ena amagulu amabungwe akuona kuti ndondomekoyi yakwanisa cholinga chake. Pamene kuti kuoneka nkhani zosiyanasiyana pano nkhani zikuluzikulu zimene tingatenge pano yoyamba nkhani ya ma-elections. Uthenga wathu ndiwoti ife ndonyadira amalawi kwambiri chifukwa paki ya ulendo uno kumene tamaliza tangotseka kumene yaonetsa kuti amalawi kaenda opposition kaenda waboma dziko lino amalikonde. And chifukwa ali ndikutero kaya timapeza kuti tikutsutsana kaya tikusempana maganizo koma aliyense cholinga chake kuti dziko lino likhale masankho abwino. Koma azipani zina za ndale ngakhale msonkhanowu udatha
ati sakufuna kuti ndondomeko yatsopanoyi ayikhazikitse pa chisankhochi. Pamene zonse zatha, bungwe la paki likuyembekezeka kupereka ripoti kwa akuluakulu ake kuti nawo apereke mndandanda wa zimene zatumphuka komanso zimene zingachitike zokhuza chisankhochi. Ndikufikira pa nthawiyo pamenenso zipani zitayankhulapo, pamene anthu mwina angazanene kuti msonkhanowu wakwanitsa cholinga chake kapena ayi. Bungwe la Independent Schools Association of Malawi isama yati ndirozipereka pa ntchito yolimbikitsa maphunziro mdziko muno. Pamfundo mtsogoleri wa bungweli a Wycliffe Chimwendo wati isama ikhala ndi msonkhano wa masiku awiri mwezi uno. Izi ndi zimene Chimwendo auza mtolankhani wathu mwayi gowero. Chaka chino takonza kukumana kwathu kwa kuchulukirapo kusanenera na kumana chaka chatha. Tikumana masukulu ma directors okwana 300 kuno Blantyre Komanso chikuyambira pa 28 para pa 29 andi takonza mitu inayi imene iphatikiza. Mitu imeneyi ndiyo tithandizira kuna kuti ife tizikhala ndi tsogolo m'madera amenewo kumatha kuphunzira zinthu zosiyanasiyana kuna kuti tibweretse maphunziro apamwamba Malawi muno. Tikukamba za digitalization kuti maphunziro athu asangokhala mkalasi mokha, komanso tisita kuphunzira through the digital platform. Bungwe la National Economic Empowerment Fund Neef layikira kumbuyo contract ya ndalama zokwana 3.5 billion kwacha yogulira njinga za moto. Mkulu wa bungweli a Hafrem Jetseni wati Neef inatsatira ndondomeko zonse zogulira katundu zimene nthambi za boma zimatsata. Samkanimira afotokoza. Neef akufuna kugula njinga za moto zokwana 100 kuchokera ku kampani ya Luthando pa ndalama zokwana 2.1 billion kwacha, ndipo njinga za moto zokwana 50 akufuna kuti agule kuchokera ku kampani ya Oma pa ndalama zokwana 1.4 billion kwacha. Izi zikutanthauza kuti njinga imodzi adzigula pa 21 million kwacha kuchokera ku kampani ya Luthando Holdings, pomwe 21 million kwacha ndi njinga imodzi yomwe azigula ku kampani ya Oma. Zinthu zomwe zinapereka mafunso ambiri kwa anthu kunjaku, komwe amanena kuti njinga za moto pamsika akumagula pa mitengo ya pakati pa 2 million kwacha ndi 8 million kwacha. Komano Anjetseni akuti bungwe la Neef lidasatira ndondomeko zoyenera pomwe akufuna kugula njingazi, ndondomeko za PPDA. Iwo anena kuti bungwe la Neef lili ndi njinga zokwana 400 zomwe ogwira ntchito ena ku midzi amagwiritsa ntchito pa mayendedwe, pomwe bungweli lili ndi alangizo opitirira 700 ndipo ambiri mwa iwo amagwiritsa ku midzi komwe mayendedwe ndi vuto. Komano Awire Kambwandira omwe ndi mkulu wa bungwe loona za chilungamo ndi mtendere pakagwiridwe ka ntchito la CSAT anati mitengo ya njingazi ndiyokwera kwambiri, komanso ndondomeko yogula njingazi njokayikitsa. Choyambirira tinene kuti silokhutidwa ndi imene Neef aperekera mauthenga a ndondomeko imene akufuna kugula njinga za moto. Choyambirira tikuona kunena kuti mtengo umene atchulawo ndi wokwera kwambiri, komanso taona kuti sanafotokozere kunena kuti kodi ndi njinga za mtundu wanji zimene akugula. So kusowa kwa mauthenga amene wawa ukupereka mafunso ambiri kuti kodi ndi njinga zanji zimene afuna agule. Ndiye mwina kusowa kwa mauthenga amenewa kusalakwa ndithu kuganiza kuti cholinga chakenso mwina chongofuna kubera Amalawi. Kampani ya Luthando Holdings igula njinga zokwana 100 za Yamaha DT125, pomwe kampani ya Oma igula njinga zokwana 50 zomwe ndi za mtundu wa Yamaha DT175. Popitiriza nkhanizi, Lotus Resources yomwe ndi mwini wa mgodi wa Kayelekera yati Malawi izitenga ndalama zoposa theka pa ndalama iliyonse yochokera ku mgodiwu. Mkulu wa kampani Greek Baita wauza nduna ya migodi ikeni zikhale ng'oma kuti phindu lochokera ku mgodiwu boma la Karonga ndi lalikulu kuposa momwe ena akuganizira. Ndunayi imayendera ntchito yokonzanso mgodiwo kuti uyambenso kugwira ntchito utakhala zaka zoposa 10 chiutsekereni. Kingsley Jasi wadza ndi zambiri muripotire. Pang'ono ntchito za migodi zikuyamba kulozeka pamene mgodi wa Kayelekera ku Karonga ukukonzedwanso kuti utsekulidwe chaka chino. Nduna ya za migodi akeni zikhali ng'oma anakayendera mgodiwu lachitatu pofuna kuona momwe ntchito yotsekulanso mgodiwu
ikuyendera, ndipo anati anali odabwa ndi kukula kwa mgodiwu komanso kuthamanga kwa ntchito yokonzanso mgodiwu. Kampani yabwerayi ikuonetsa kuti ndi chidwi panopa yatsata ndondomeko zonse zofunikira zimene presidential unit ama delivering unit amapanga amafuna atsatatu zonse panopa ili 1 year ahead kusonyeza kuti tifanafuna kuti by July September ayi ndithu ayambepo. Pamene amalawi ena akukayika zoti dziko lino lidzapindula ku ntchito za mgodiwu, mkulu wa kampani ya Lotus yomwe inagula mgodiwu a Greg Peter ati ndalama zoposa theka zomwe zizidzapangidwa pa malowa zidzapita kuboma kudzera ku misonkho yosiyanasiyana komanso kugawana phindu. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Lotus akufotokoza momwe ntchito yokonzanso malowa ikuyendera. Akukonza mashini aja kuti ayambenso kugaya miyala kuti azitulutsa uranium. Ndeti okondwera kwambiri kuti ntchito zonsezi kuti zitheke anthu ambiri akupezapo ntchito zomwe zithandize zitukuko za m'manyumba ndi kumene tikuchokera. Mgodi wakayerekera unatsekedwa mchaka cha 2014 potsatira kutsika mitengo ya uranium, ndipo wakhala usakugwira ntchito kufikira pano, omwe ukuyembekezeka kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 600 komanso mabizinesi osiyanasiyana. Akuluakulu ku nduna za ulimi ati ndi okhutira ndi mmene ntchito yomanga ngalande yothandizira ulimi wamthirira mboma la Chikwawa ikuyendera. Ntchito iyi igwiridwa pansi pa rivalry transformation program. Mlembi wamkulu ku nduna za ulimi a Geoffrey Mamba wati ngalandeyi tsopano yamangidwa pa mtunda wa makilomita 42 pa makilomita 50 a gawo loyamba. Isaac Salima ali ndi zambiri. Boma likumanga ngalande ndi cholinga chofuna kulimbikitsa ulimi wanthirira mchigwa cha mtsinje wa Shire pansi pa ndondomeko ya rivalry transformation. Cholinga njofuna kulimbikitsa kuti alimi azichita ulimi umene ungawapindulire pogwiritsa ntchito nthirira. Amene akuthandizira ntchitoyi a World Bank kudzera mwa mkulu woyang'anira chigawo chakumwera a Anna Winston adayendera malo amene akumangako ngalandeyi mboma la Chikwawa kuti aone mmene ntchitoyi ikuyendera. Amamba anati ndondomeko yoyambirira ntchitoyi ikuyenda bwino. Project imene ikuyenda bwino. Choti mudziwa nchonena kuti ma contractors, ma consultants komanso ngakhale amene ali ku project management akuyang'ana mwachidwi ndipo agwira ntchito yawo yotamandika. Pakali panopo mtunda wokwana 42 mtunda wa 50 kilometers ndoti wamangidwa kale. Kumene kukuvuta kwambiri ndi kumene kuli kotengera madzi, monga mudziwa kuti kudali cyclone Ana amene anaononga kwambiri kumeneko. Koma pali njira zambirimbiri zimene zikuganiziridwa kuti zichitike. Pali njira ya chidule imene titenge madzi ngati ya temporary, komanso pali njira imene tikoza kupanga pampu. Koma funso lakhalira kuti kodi madzi ayamba liti kufika minda ya anthuwa. Chaka chatha pamene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adayendera malowa adamfotokozera kuti akuyembekezeka kuti mwina pofika mwezi wa Juni chaka chino ntchitoyi iyamba. Koma zikuoneka kuti madzi mwina sayambanso kudusa malinga ndi kuti ntchito yomanga malo akulu otengerapo madzi idakali. Alimi amene akuyembekezeka kupindula ndi ndondomekoyi monga a cooperative ya Kambadwe adati akudikirira kuti madziwa ayambe kuyenda. A Samson Bayard ndo mpando wa cooperative. Ife zimene zikatha kuyembekezera kuti zapindula kwambiri foti zakhala kuti ndicho kudya chokwanira komanso alimi azimayi mu cooperative yathu ambiri ndi azimayi zakhala zidalira pa chuma zakhala mpanga ma business awo ang'onoang'ono komanso zakwanisa kulipirira ana sukulu ana athu omwe amangusira sukulu panjira zakhala kuti wapita sukulu zawo kachenjeri chifukwa cha ulimi omwe ife tikupanga komanso zakhala ndi chakudya chokwanira komanso zakhala ndi ndalama zokwanira foti zapeza ndi ndalama zakunja komanso zakwanisa kulemba anthu ena chinthu. Cooperative ya Kambadwe ili ni munda wa mahekta okwana 112 ndipo alimi okwana 204 ndi amene akuyembekezeka kudzapindula. Microfinance institution yati kuphunzitsa kampani zobwerekesa ndalama njira zamakono kungathandizire ntchito yolondoloza ngongole. Mmodzi wa akuluakulu a kampani ya Dunsani Kaunga wanena izi mwaphunzira njira ya makono yotchedwa Fin Financials mu mzinda wa Mzuzu. Akaunga ati njirayi ithandiziranso ntchito yosunga uthenga. Maphunziro amene wawa timaphunzitsa system zina system on Fin Financials. System imene imagwiritsidwa ntchito ndi ma microfinance institutions in Malawi imene timathandiza onena kuti ma processes amene amapanga tsiku ndi tsiku they are automated azichitika they are automated
So timafuna kuti akutapa nthawi asamagwiritsa ntchito so mapepala komanso nga mafayilo pena pake komano zinthu zonse zimakhala kuti zimachitika mu computer mu system imene yathandiza anthu kwambiri chifukwa chona kuti mondanena kale unena kuti zinthu zawo zambiri amagwiritsa ntchito kudzera kulemba papepala ndi kusunga mafayilo zimene zija zimathapezeka zinthu zasowa nthawi yake ndeti business itakugwa pamene zikakhala zili mu system zimakhala kuti zitavuta maka zimakhala kuti zipezeka nthawi yake yonse kale kulikonse kumene angapita atha kupanga access information imeneyo komanso ma process zawo akhala automated zitsanozanena kuti zinthu zawo zimachita tsiku ndi tsiku zikhala zophwekerapo kusiyana ndi zochita papepala. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayenso mitu yake President Lazarus Chakwera wati boma lake lili ndi plani yofuna kusandutsa bungwe la National Economic Empowerment Fund Neef kukhala banki. Msonkhano wa bungwe la atsogoleri a zipembedzo la Public Affairs Committee PAC wasiya ena mwa mafunso amene nthumwi zinali nawo. Nkhani zina pali chiyembekezo choti dziko la Malawi lipeza phindu pamene mgodi wa akayerekera ukutsekulidwanso. Munali ndine Yankho Seunda.